Nitwa Irafasha Obedi, ndi umuganga w'amatungo nkaba n'umworozi wororera mu karere ka Rubavu. Mfite uburambe bungana n'imyaka 9 ndangije ishuri ry'ubuvuzi bw'amatungo, ariko ntabwo nkora ubuvuzi bw'amatungo gusa, ndi n'umworozi kuko norora inkoko. Turahangaha nk'itsinda, nk'umwe mu bagize itsinda abahuje ubumwe dukorera mu murenge wa Rugerero, by'umwihariko mu karere ka Rubavu. Ndahamagara kandi ndagira inama urubyiruko, ndushishikariza kwinjira mu buhinzi n'ubworozi kuko buragabura kandi ni umushinga utanga inyungu. Ni imwe mu mishinga itanga inyungu, cyane ko burya ubukungu bw'igihugu bushingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ndahamagara kandi ntibusaba n'ubushobozi bwinshi burenze. Ndahamagara urubyiruko rero ndugira inama kwinjira mu mishinga y'ubworozi, cyane cyane ubworozi bw'inkoko itanga amagi.